Voici 10 psaumes qui nous permettront de méditer la parole de notre Dieu et qui va fortifier notre foi et nous rapprocher de notre Seigneur Jésus-Christ, qui nous aime, qui est mort sur la croix pour nos péchés, qui revient bientôt nous chercher. Oui, le retour de Jésus, c'est une très bonne nouvelle, car le retour de Jésus va mettre fin à la souffrance. Le retour de Jésus va mettre fin à la mort et nous donnera l'immortalité. Nous allons méditer ces 10 psaumes dans la parole de notre Dieu. Psaume 93. L'Éternel règne, il est revêtu de majesté. L'Éternel est revêtu, il est saint de force. Aussi, le monde est ferme, il ne chancelle pas. Ton trône est établi dès les temps anciens. Tu existes de toute éternité. Les fleuves et les vents élèvent ô Éternel. Les fleuves élèvent leur voix. Les fleuves élèvent leurs ondes retentissantes. Plus que la voix des grandes puissances de eau. Des flots impétueux de la mer. L'Éternel est puissant dans les lieux élevés. Tes témoignages sont entièrement véritables. La sainteté convient à ta voix. Maison. La sainteté convient à ta maison. Ô Éternel, pour toute la durée des temps. Psaume 92. Psaume cantique pour le jour du sabbat. Il est beau de louer l'Éternel et de célébrer ton nom, ô Très-Haut, d'annoncer le matin ta bonté et ta fidélité pendant la nuit, sur l'instruction à 10 cordes et sur la hutte. Au son de la harpe, tu me réjouis par tes œuvres, ô Éternel, et je chante avec allégresse l'ouvrage de tes mains. Que tes œuvres sont grandes, ô Éternel, que tes pensées sont profondes. L'homme stupide n'y connaît rien, et l'insensé n'y prend point garde. Si les méchants croissent comme l'herbe, si tous ceux qui font le mal fleurissent, c'est pour être anéanti à jamais. Mais toi, tu es le Très-Haut, à perpétuité, ô Éternel. Car voici tes ennemis, ô Éternel, car voici tes ennemis périssent. Tous ceux qui font le mal sont dispersés, et tu me donnes la force du buffle. Je suis arrosé avec une huile fraîche. Mon œil se plaît à contempler mes ennemis et mon oreille à entendre mes méchants adversaires. Les justes croissent comme le palmier, ils s'élèvent comme le cèdre du Liban. Plantés dans la maison de l'Éternel, ils prospèrent dans les parvis de notre Dieu. Ils portent encore des fruits dans la vieillesse. Ils sont pleins de sève et verdoyantes pour faire connaître que l'Éternel est juste. Il est mon rocher. Il n'y a point en lui d'iniquité. Amen. Psaume 90. Prière de Moïse, homme de Dieu. Seigneur, tu as été pour nous un refuge de génération en génération.
avant que les montagnes fussent nées, et que tu eusses créé la terre et le monde. D'éternité en éternité, tu es Dieu. Amen. Tu fais rentrer les hommes dans la poussière. Et tu dis, Fils de l'homme, retournez, car mille ans sont à tes yeux, comme le jour d'hier, quand il n'est plus, et comme une vieille de la nuit. Tu les emportes semblables à un songe. Oui, le matin, passé comme l'èbre. Elle flétrit le matin et elle passe. On la coupe le soir et elle sèche. Nous sommes consumés par ta colère et ta fureur nous épouvante. Tu mets devant toi nos iniquités et à la lumière de ta face nos fautes cachées. Tous nos jours disparaissent par ton courroux. Nous voyons nos années s'évanouir comme un son. Les jours de nos années s'élèvent à 70 ans et pour les plus robustes à 80 ans. Et l'orgueil qu'ils en tirent n'est que peine et misère, car ils passent vite et nous nous en voulons. Qui prend garde à la force de ta colère et à ton courroux selon la crainte qui t'est due. Enseigne-nous à bien compter nos jours, afin que nous apprenions. Enseigne-nous à bien compter nos jours, afin que nous appliquions notre cœur à la sagesse. Reviens, Éternel, jusqu'à quand? Aie pitié de tes serviteurs. Rassasie-nous chaque matin de ta bonté, et nous serons toute notre vie dans la joie et l'allégresse. Réjouis-nous autant de jours que tu nous as humiliés, autant d'années que nous avons vu le malheur. Que ton œuvre se manifeste à tes serviteurs et ta gloire sur nos enfants. Que la grâce de l'Éternel notre Dieu soit sur nous. Affermis l'ouvrage de nos mains. Oui, affermis l'ouvrage de nos mains. Amen. Psaume 101. Psaume de David. Je chanterai la bonté et la justice. C'est à toi, Éternel, que je chanterai. Je prendrai garde à la voie droite. Quand viendras-tu à moi? Je marcherai dans l'intégrité de mon cœur. Au milieu de ma maison, je ne mettrai rien de mauvais devant mes yeux. Je hais la conduite des pécheurs. Elle ne s'attachera point à moi. Le cœur pervers s'éloignera de moi. Je ne veux pas connaître les méchants. Celui qui calomnie en secret son prochain, je l'anéantirai. Celui qui a des regards hautains et un cœur qui s'enfle, je ne le supporterai pas. J'aurai les yeux sur les fidèles du pays, pour qu'ils demeurent auprès de moi. Celui qui marche dans une voie intègre sera mon serviteur. Celui qui se livre à la fraude n'habitera pas dans ma maison. Celui qui dit des mensonges ne subsistera pas en ma présence. Chaque matin, j'anéantirai tous les méchants du pays, afin d'exterminer de la ville de l'Éternel tous ceux qui commettent l'iniquité. Psaume 102. Prière de malheureux lorsqu'il est abattu et qu'il repent sa plainte devant l'Éternel. Éternel, écoute ma prière
et que mon cri parvienne jusqu'à toi. Ne me cache pas ta face au jour de ma détresse. Incline vers moi ton oreille quand je crie à toi de m'exaucer. Car mes jours s'évanouissent en fumée et mes os sont enflammés comme un tisson. Mon cœur est frappé et se dessèche comme l'herbe. J'oublie même de manger mon pain. Mes gémissements sont tels que mes os s'attachent à ma chair. Je ressemble au pélican du désert. Je suis comme le chaoua des ruines. Je n'ai plus de sommeil et je suis comme l'oiseau solitaire sur le toit. Chaque jour, mes ennemis m'outragent et c'est par moi que jurent mes adversaires. En fureur, je mange la poussière au lieu de pain et je mêle des larmes à ma boisson à cause de ta colère et de ta fureur, car tu m'as soulevé et jeté de loin. Mes jours sont comme l'ombre de son déclin, et je me dessèche comme l'herbe. Mais toi, Éternel, tu règnes à perpétuité, et ta mémoire dure de génération en génération. Tu te lèveras, tu auras pitié de Sion, car le temps d'avoir pitié d'elle. Car le temps d'avoir pitié d'elle, le temps fixé est à son terme, car tes serviteurs, en aimant des pierres, ils en chérissent la poussière. Alors, les nations craindront le nom de l'Éternel et tous les rois de la terre. Et tous les rois de la terre. Ta gloire, oui, Éternel, rebâtira Sion. Il se montrera dans sa gloire. Il est attentif à la prière du misérable. Il ne dédaigne pas sa prière. Que cela soit écrit pour les générations futures et que le peuple qui sera créé célèbre l'Éternel, car il regarde au lieu élevé de sa sainteté, du haut des cieux éternels, regarde sur la terre, pour écouter les gémissements des captifs, pour délivrer ceux qui vont périr, afin qu'ils publient dans Sion le nom de l'Éternel et des louanges dans Jérusalem. Quand nous, les peuples, s'assembleront et tous les royaumes pour servir l'Éternel. Il a brisé ma force dans la route. Il a abrégé mes jours. Psaume 117. Psaume 117. Louez l'Éternel, vous toutes les nations. Célébrez-le, vous tous les peuples. Car sa bonté pour nous est grande et sa fidélité dure à toujours. Louez l'Éternel. Psaume 125. Psaume 125. Cantique de décret. Ceux qui se confient en l'Éternel sont comme la montagne de Sion. Elle ne chancelle point. Elle est affermie pour toujours. Des montagnes entourent Jérusalem. Ainsi l'Éternel entoure son peuple, dès maintenant et à jamais.
car la sagesse de la... Car le sceptre de la méchanceté ne restera pas sur le lot des justes, afin que les justes ne tendent pas les mains vers l'iniquité. Et sur ceux dont le cœur est droit, mais ceux qui s'engagent dans les voies détournées, que l'Éternel les détruit avec ceux qui font le mal. Que la paix soit sur Israël. Psaume 122. Psaume 122. Cantique de décret de David. Je suis dans la joie quand on me dit « Allons à la maison de l'Éternel ». Nos pieds s'arrêtent dans tes portes, Jérusalem. Jérusalem, tu es bâtie comme une ville dont les parties sont liées ensemble. C'est là que montent les tribus de l'Éternel, Sion, la loi d'Israël, pour louer le nom de l'Éternel. Car là sont les trônes pour ta justice, les trônes de la maison de David. Demandez la paix de Jérusalem, que ceux qui t'aiment jouissent du repos, que la paix soit dans tes murs et la tranquillité dans tes palais. À cause de mes frères et de mes amis, je désire la paix dans ton sein, à cause de la maison de l'Éternel, notre Dieu. Je fais des vœux pour ton bonheur. Psaume 127. Psaume 127. Si l'Éternel ne bâtit la maison, ceux qui la bâtissent travaillent en vain. Si l'Éternel ne garde la ville, celui qui la garde veille en vain. En vain vous levez-vous matin, vous couchez-vous tard, et mangez-vous le pain de douleur. Il en donne autant à ses bien-aimés pendant leur sommeil. Voici, les fils sont un héritage de l'Éternel. Le fruit des entrailles est une récompense, comme les fleuves dans la main d'un guerrier. Ainsi sont les fils de la jeunesse. Heureux l'homme qui en a rempli son courroie. Ils ne seront pas confus quand ils parleront avec des ennemis à la porte. Psaume 112. Heureux l'homme qui craint l'Éternel, qui marche. Heureux l'homme qui craint l'Éternel, qui trouve un grand plaisir à ses commandements. Sa postérité sera puissante sur la terre. La génération des hommes droits sera bénie. Il a dans sa maison bien-être et richesse, et sa justice subsiste à jamais. La lumière se lève dans les ténèbres pour les hommes droits. Pour celui qui est miséricordieux, compatissant et juste, heureux l'homme qui exerce la miséricorde et qui prête, qui règne ses actions d'après la justice. Car il ne chancelle jamais. La mémoire du juste dure toujours. Il ne craint point les mauvaises nouvelles. Son cœur est ferme, confiant en l'Éternel.
Son cœur est affermi. Il n'a point de crainte jusqu'à ce qu'il mette son plaisir. Jusqu'à ce qu'il mette son plaisir à regarder ses adversaires. Il fait des largesses. Il donne aux indigents. Sa justice subsiste à jamais. Sa tête s'élève avec gloire. Le méchant le voit et s'irrite. Il grince des dents et se consume. Les desseins des méchants périssent. Que Dieu nous aide et nous bénisse et nous aide à méditer sur ces paroles des psaumes afin de nous rapprocher de l'Éternel notre Dieu et d'aimer de plus en plus notre Seigneur Jésus qui est au ciel, qui est retourné au ciel, nous préparer des places et qui revient bientôt nous chercher. Que l'Éternel nous bénisse et qu'il bénisse sa parole. Prions. Seigneur Dieu, notre Père, notre Roi, que la gloire, l'honneur, la majesté, la puissance te reviennent en ce jour, parce que tu es Dieu. Merci pour tous tes bienfaits, pardonne nos péchés, Papa, nous avons péché contre toi, nous avons fait ce qui est mal à tes yeux. Je te prie, Seigneur, de nous pardonner. Seigneur, active nos cœurs vers toi, renouvelle notre amour pour toi. Aide-nous à te chercher, à te connaître, à être amis avec toi, à lire ta parole et à prier. Éloigne nos cœurs du mal, éloigne nos yeux du mal, éloigne nos pieds du mal, Seigneur. Aide-nous à faire le bien, envoie la paix, l'amour dans nos cœurs. Protège-nous par tes anges puissants, Seigneur. Nous sommes dans un monde de danger, de danger de tout genre, Papa. Protège-nous, Papa, des sorciers, des jaloux, des esprits maléfiques, de tous les pièges que Satan et ses mauvais anges vont préparer pour nous atteindre, pour nous attaquer. Protège nos familles, nos époux, nos enfants, nos fiancés, de tous les pièges de Satan, Papa. Seigneur, guéris les malades en ce jour dans tous les hôpitaux du monde entier, les prisonniers, les aveugles, les lépreux, les enfants de la rue, toutes les familles endeuillées, Papa, ne les oublie pas. Seigneur, nous prenons tous nos problèmes, tous nos soucis, toutes nos inquiétudes, toutes nos peurs, toutes nos craintes, toutes nos angoisses, tous nos manquements et nous montons avec cela devant ton trône de grâce. Active nos cœurs vers toi, bénis notre journée, éloigne-nous des mauvaises pensées, aide-nous à faire le bien, Papa, éloigne-nous du mal, écris nos noms dans ton livre de vie. Nous t'avons ainsi prié, Père, au nom puissant de Jésus-Christ, notre Roi. Amen. Mes frères et sœurs, que l'Éternel nous bénisse et qu'il bénisse sa parole.